Lero panyasa voice box ambiri malata akufuna kuwapempha akomredi mtanyiwa ankhanga zawo nakuti ayichonde mutuluke muchigoba musamangonyinyirika kuti DPP sinakupangireni kena kalikonse chisecho munthu umalankhulira uli mchigoba akupatsa bwanji ntchito ngati anthu sakudziwa bwinobwino kuti kodi komredi mtanyiwa ndi ndani. Tiyendekere limodzi pano panyasa voice box timve kuti ambiri malata akuti bwanji pa nkhani imene ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Achimwene muganiza kuti ifeyo tizipita pano ndeti ziyankha china chilichonse chimene yakuyankhula ndikuti ifeyo tikhala anthu anzeru. Iye uja is a frustrated man. Tanditulusireni inuyo ma audio ake amene amatulusa amene amanena mwachindunji kunena kuti kavutereni DPP, kavutereni Peter Mutharika, kapena kubwera popere ndikuchita endorse Professor Arthur Peter Mutharika. Tanditumizireni. Iye uja is a frustrated man. He thinks kuti zimene amayankhulazo ndekuti amalawi amamukonda. Ine most of the people nkawatumizira zimezi amambiri amanena kuti uyuyu amakonda zama propaganda zabodza siningamumvere. Zonse zimene amayankhula zimakhala zoti zongokhala against MCP, against Dr. Lazarus Chakwera, against anyone amene angafune kuti siku limene lolo mwina umpempha ndalama sanamuthandize amabwera ndikumamunyoza. Patricia Kaliati anyozedwapo, Dr. Daliso Kabambe anyozedwapo, Tupere Muluzi anyozedwapo. Ife amene bile malata kamukuti Agape Khombe tanenedwapo zambiri zichazonena kuti olo utati upite pa court sangakatuluse evidence. Sunganene kuti wakuti wapha wakuti. Kodi nthawi imene amapha munthu iwe unali uli kuti? Ngati umaona waye sunajambule, waye sunapenge suna itane ya polisi kuti abwera awagwira anthu mpaka kukafikira kuti munthu mpaka afe. Lero akuyankhula zambiri mbiri against Minister of Defense, akuyankhula zambiri zichazoti zopanda umboni zochita kuoneka kuti munthu ndi wamkwiyo and amene akumutumawo akhoza kukhala kuti mwina sunawonso mutu wawo sukugwira bwino chifukwa akugwirisa ntchito munthu amene sali olongosoka. Palibetu amene amadya chifukwa wavala t-shirt ya chipani. Kapena boma likasintha zikutanthauza kunena kuti ndekuti usiye kugwirisa ntchito ndalama zimene zili za dziko muno. Ukagwirisa ntchito ndalama zimenezo ndikumadya pa khomo pako ndekuti ukudya chifukwa cha chipani chimene chabwera. No. Ine ndaonapo anthu amene akhala kuvala ma t-shirt achipani oti chili mboma koma ndikumavutika koma kusauka kumango akhalira pabawu osapeza ndalama. So ngati bile malata kaya ndi Agape Khombe akuoneka kuti mwina ziwawo zikuayendera ndekuti ndi nzeru zawo zimene iwo amapanga. Komato APM is a president of us all. Pandalama saikapo yosiyana kuti iyi ogwirisa ntchito a opposition, iyi ogwirisa ntchito akuboma. Ngati antanyiwa asowapo ogwira asafune relevance pogwirisa ntchito maina abile malata ndi Agape Khombe. If we survive because we stand by the truth. Osati mabodza ni ma blackmail. Taonapo ma statement oti Catherine Maulidi ndi press secretary, Kachamba chief executive of CIMED, Aleya Malekano apita ku Ministry of Foreign Affairs ngati spokesperson wake. Palibe pamene tamvapo kuti antanyiwa asankhidwa udindo wina wake kuti akhala mu office ya president Professor Arthur Peter Mutharika. Palibe pamene tamvapo. And how can a government kupereka appointment kwa munthu okhala mu chigoba osadziwika? How can it be? Antanyiwa ngati akufuna kuti ayambe kupindula achoke mu chigoba abwere poyera. Ngati akufuna kulimbana ndi anthu azilimbana ndi anthu amene ali opezeka, amene ali oti traceable. You can get them. Osati nambala yanga imayamba 0984.
sina munthu ameneyo udziwe kuti ali ndi chimene akuopa. Munthu akakhala ali ndi adani ambiri amafuna relevance, mwina ndioneke chonchi ndikayankhula ichi, mwina ina akandikonda. Ayi, kuteko apapa iwo are trying kudanisa anthu kuti akuthandiza Bile Malata kapena Agape Khombe, cholinga choti anthu adani. Koma kuti mukaone Bile Malata ndi Agape Khombewo akhoza kukhala kuti ali ndi china chake chimene iwo chimakhala mwayo, chimene amachita save government yawo. Now ngati pali umwayi utatha kuchita save government ya APM and DPP cha positive, why not use them? Udani wake ukhala wachani? If you talk of kaya kunyoza za DPP kaya APM, ndi zambiri zimene zachitika zonena kuti ngakhale ena amene ali mu system ya DPP yo panopa, they are the ones amene amapanga zinthu ngati zimene zonso. Ndiye sanga mabwere ndimakana kuti koma hawa ndi olakwika. If you remember last time I said kuti kodi mmene ndilili ine ndingathe kupeza lawyer oti ndikhoza kumamutenga ndokalimbana ndi DPP, lawyer wodula ngati wapona kita, zikhoza kutheka? Ukaona kuti palibe, sizingatheke. So inu mukhoza kuona kuti ngakhale Fryson Chodzi anali mmodzi mwa anthu amene ifeyo timagwira nawo ntchito, but today they're working with the government of the day. Atha kupasidwa chinthu ndi kuyankhula, atha kupasidwa ntchito ndi kuyankhula. Palibe nkhani yonena kuti munthu akanene kuti akangopanga udani ndi anthu. No, sitizasiya kukhala Amalawi. Ife tizakhala Amalawi mpaka tizalowa m'manda. Sitizayendera passport kuchoka kumwera kubwera chigawo chapakati. Sitizayendera passport kuchoka chigawo chapakati kupita chigawo chakumpoto. Tizakhala Amalawi. Taonapo ife maboma a Dr. Bingwa Mutharika atachoka ku UDF. Anthu a UDF adachita survive ngakhale DPP idafuna kuponderesa anthu amene anali nawo ku UDF. Taonapo ife Bingwa Mutharika atamwalira, anthu akuchita survive ku DPP pamene panabwera Dr. Joyce Banda. Taonapo ife pamene Peter Mutharika anabwera, anthu aku PP akuchita survive pamene Joyce Banda anachoka mboma. Taonapo ife anthu a DPP akuchita survive mu ulamuliro wa Chakwera pamene Peter Mutharika adachoka ku State House. Amene amachita support Dr. Lazarus Chakwera this time around pamene kuli Peter Mutharika, they will survive. Ntchito zimene amagwira ziwajetsa. Amene angadandaule akhala amene amakhala kuti ongoyimbira manja kapena ongofuna kuti bwana tiganizireni, bwana tiganizireni, amene zonoti survive. Aona kuti opposition ndi kumanda. Koma kwa amene amaganiza bwino, amene amagwira ntchito, amene amakhala kuti akuona kuti kwatuluka tenda ndikuchita apply tenda ija ndikalembesa bwinobwino, ndikutenga mapepa lawo ndikukapereka, ndikupeza nawo mwayi, ndikachita nawo supply katundu. Kayayi inuyo madziwa kuvina bwino, ndiye tikukutengani tiyeni mukavine nawo ku program ya boma, and they get something and you should come and say why mwapasa awawa chimenechi pamene munthu akudziwa kuvina. No, we don't do like that. Ife tapanga nawo nkhani zokhuzana ndi mabudget a dziko muno kumachita follow kuti kudakuyenda bwanji. Osati chifukwa wavala t-shirt ya MCP, koma chifukwa chonena kuti iweyo uli ndi chidwi pa chinthucho. Ndikumapezeka zija zona kuti munthu ndimakagona mahotelo kumayenda. Ine amene ine dzina langa lidatengedwa kuchokera pa Facebook. Anthu sasakundidziwa, olo ku DPP kwasakundidziwa, koma chifukwa chonena kuti zimene ndimalemba pa social media pa Facebook, ndikangodzuka kulemba pa Facebook mpaka a DPP were convinced and they picked my name from State House, ndikapita ku China. Kumene kujako ndikukakwera ndege zikulu ndikukaja ndi anthu oti okay, Shanghai, Shanghai, chani, mauchene abwino aja. Masite akuluakulu mu China taponda because cha chidwi chimene munthu uli nacho. So ichi chomakhangati kuti anthu akangotchula kuti ati Bile Malata kaya Agape Khombe ndiye zikhala ngati kuti ndi chinthu choopsa
kapena ndi zigawenga zonena kuti they cannot be used mu dziko lino la Malawi. Ayi chotsani chimenecho. Mutati munene kuti Antanyiwa atati abwererero azinena kuti ineyo nditchula mayina amene akuathandiza Abile Malata, nditchula mayina amene akuathandiza Agape Khombe, atati atchule mayina awo sakhala at a wrong side because anthu osakutukwa anapita Mutharika. Bible limanena kuti osatsutsana nanu athandizana nanu, osatsutsana nanu athandizana nanu. Mukaoneni yomene akupangira Antanyiwa kumapanga za Honorable Chipungu, Minister of Defense, kodi kumeneko ndikuthandizana ndi DPP. Akamabwera ndikumanena kuti yayi wa mu DPP akutenga ndalama wa MCP wa bandalama ndi akutenga ndalama zimene zokuti akasongese kwa wa DPP. What does it mean? It means kuti ngati wa MCP amaba ndikuti ku DPP so kuli akuba kuipisa mbiri ya chipani. Kani a DPP like that? Munthu akanene kuti kuchipani mwagawanika 2 months yokha mwagawanika mukafika ku 2030 inu anthu akakuvoterani. What does it mean? Ine ndakhala ndikunena kuti kudyetsera njoka ndikumayipasa udzu siku lina imakuluma iwe mwini ngati sidabayidwe injection kuti salume ya munthu imakubaya. So kudyetsera achina Antanyiwa, kudyetsera achina Bakili Muluzi TV, kudyetsera achina JB, musakhale ndi 100% guarantee kuti muzakhala nawo forever. Pamene chasokonekera chinthu one day they will come out and will kill DPP. So anthu amene aja si anthu onena kuti munthu ukhoza kumakhala ndi chidwi chona kuti tiye tigwire nawo ntchito. Ngati adagwira ntchito yabwino imene mukuiona kuti adagwira ntchito, it's better to give them kangachepe azikapanga ma business ndikusiyana nawo. Kanitere bati. Koma if you say kuti yayi tikhala nawo mu office mwathu awa ndi azitiyankhulira, ziko kutenga sikukhala kovuta, koma tuchita sustain bomalo ndikumene kumakhala kovuta. Kusupporta kuchita defend government kumakhala kovuta. You say this today boma lipanga china mbawa, you say this today, you back the government, tomorrow achita china, you back this chikubwera cha mafuta, you back this pakubwera cha magetsi, you back this pakubwera cha madzi, you back this pakubwera za forex, you back this pakubwera nkhani za chimanga, you back this pakubwera nkhani za fertilizer, you back this so many things. Boma ndi chinthu chopuma daily chimakhala chikupuma. Ndi chimafunika sopano anthu ochibakira koma molongosoka koma osati kubwera kunena kuti tigwiritse ntchito akuti dzina la Antanyiwa azibweresa mabodza amene akhala kuchita DPP ili ku opposition ndi kumakhala against MCP, and today you come and say kuti atigwirisabe ntchito yemwe Antanyiwa azipezeka zizona kuti chifukwa cha mikwiyo azipezeka kuti akuononga mbiri yachipani. Ifetu tikunena kuti mmene wanenera Dr. Lazarus Chakwera lero and we need to congratulate Dr. Lazarus Chakwera for that, kuti wasankhidwa ndi kukhala envoy ka ambassador wa peacemaking maiko 56 ndi kusankhidwa out of 56 countries ndi kusankhidwa Dr. Lazarus Chakwera. We need to congratulate him. Now iye uja wanena kuti nditalandira kalata sadangoyankha kuti basi ndigwira ntchito. He had to approach Professor Arthur Peter Mutharika, and Professor Arthur Peter Mutharika wachita endorse or wavomereza kuti Dr. Lazarus Chakwera can take that role, kusonyeza kuti Dr. Lazarus Chakwera akudziwa to respect president amene ali pa mpando, kuti uyu ndi state president ndikuina ndimulemekeze. So ena akamabwera ndikumakaona ngati kuti mwina chifukwa choti akangotchula MCP ndikuti akhala ndani wa wina aliyense, pamene ku MCP ko kuliso anthu amene atha kuthandizira kukonza dziko lino. Pamene wina akangoti ati awawa amagwira ntchito ndi MCP, basi amenewo iye anadya kale zawo inu munaliko mmene amati muli ndi list ya zimene anadya. Ulo mukamati amene ayi MCP mwachose tilembe a DPP okhaokha, munalipo kuti a DPP ayi MCP amene adya ndi awo zimene adya ndi izi munalipo. Kulitu nifi imene imapereka ngongole za chinyamata
kuti azitenga ngongole azithamanga mabizinesi. Kuli zambiri zimene mukhoza kupanga ndi kupanga zizoti aliyense wa business apange maproposal ake ndi kupita ndi kukatenga ngongole. You don't just be kuti basi ati kaya unapanga DPP hoye nde angotenga kuti basi uyu anapanga DPP hoye basi mpaseni chinthu mwina alibe olopepala alibe ntchito inonse imene akuidziwa akakhale mboma agwetsatu boma chifukwa akapita umene kuti angopita kuti ine basi chifukwa chona kuti napanga DPP hoye. So ma professionals amene tingaanyoze pano amene uwo in one way or the other tisafuna tsiku lina boma silingayendesedwe ndi anthu amene sali ma professionals okhaokha kapena aliyense amene amaonekera kuti uyu ndi amapanga DPP hoye kapena amapanga misonkhano kapena amayenda misonkhano. No, you never know who voted for DPP. You know, Dr. Lazarus Chakwera anali ndi 1.7 million. Sizingasangadziwe kuti kodi amene amuvotera ndi MCP yokha kutheka even ya DPP ena anamuvotera Dr. Lazarus Chakwera. Peter Mutharika had 3.2 million votes kutheka anthu ena MCP adamuvotera Peter Mutharika. The moment Peter Mutharika nangochuluka mavoti is the president of state, is the state president. Then the president wa wina aliyense si president wantanyiwa. Nde uyuyu musamamumvere pamene azatopere yepo asasiya koma ife timangofuna kuti mwina atangochoka muchigoba akazachoka muchigobamo ndeti azikumana ndi anthu face to face ngati pano pa Kondwani Kachamba anthu akumudziwa kuti Kondwani Kachamba ndi uyu. Ena amati yayi amejo ndi wabakiri Muluzi TV chanja akumudziwa kuti Kondwani Kachamba ndi uyu. Ndekuti ngati Kondwani Kachamba angamulakwire wina wake they will face each other ka in court ka whatever kumosa matengera advantage yokhala muchigoba. Ine ndine Frederick Bile Malata.